boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Bos di Boneiru. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herensia. Publikashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Medionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Kerido oyente y televidente, feliz dia sabra, bon bini na Peku, bo programa di cultura, di historia tambe, bo programa di naturalesa. Awe mainta nos ta den studio, hende cu normalmente ta den naturalesa mainta tempran, awe ta den studio hunto cu nos akinan. Nos ta sumamente honra pa tin e bishita aki awe mainta, anto no ta e so, ta dos persona cu Ya, nos ta aprecia cu nan a bandona nan cama pa ta hunto cu nos awe mainta. Nos hendenan den Zuid ei mor bon dia rond Boneiru y nos amantenan di Beku cu ta aya na Hulanda. Mi ta comprende cu ta basta friu pero cu ora bon frieldad no ta haci malu pero mucho bo hende haci tampoco. Tin un verwarmer, ken ta curpa tene curpa cayente. Awe ta dia ku nos tin e, laga nos yam'é asina aki, e seramentu di aña pa beku. Despues di e beku di awe, ta te yanüari ku poder di Dios nos ta kontinuá. Huntu ku mi den sistema den studio ta mi kolega Chon Teodoro. Chon, mor bon dia. Bon dia Buis, bon dia Boris, bon dia nos invitadonan. Awe ta un dia hopi spesial tambe pa mi, pasobra Nos tin diferente hende, nos ta nos tres di Antriol awor aki. Antriol ta bon representa awe. Caminda Corazon di Boneiru ta bati. Anto mi ke duna un felis dia tambe djasabra mi ainda trempan dushi asina aki na tur otro habitantenan di Boneiru y pafó di Boneiru ku awe tambe lo bira un djasabra hopi interesante. Hopi bon chon. Anto. Un bon dia na Kor Speransa, pero awendia nos, awe mainta nos tin un parti di e kor hunto ku nos. Nos a habri ku un kanshon si, anto despues nos ta papia di Kor Speransa su integrantenan. Ta kiko nos tin awe mainta pa nos habri e parti musikal kuné? Den un stal Cristo a nase. Den un stal Cristo a nase. Ban. Un, dos, tres, kuater. Den un stal Cristo a nase, gloria na Dios, angelnan ta canta, wardadornan cu a spere, no a tarda pa bai busque, y su mama cu a hañe. Den anochi di lus i kanto, na rodia ku sano se, ku amor nan ta karisié. Den un stal Kristu a nase, gloria na Dios, angelnan ta kanta, wardadornan ku a sper'é. No ta tarda pa bai busk'é. E tres reinan promé yama, nan a sigui e strea straño, yen di fe nan ta. Trompeta sona awe, e kantika di alegria, i nos strea ta lusi fe, ban tur huntu ban ador'é. Hey! Te gusta Cristo a nase, gloria na Dios, angelnan ta kanta, wardadónan ku a sper'é, no a tarda pa bai busk'é. Oyente, televidente, asina nos a hasi e introduccion di Beco di Awe Mainta. Nos tin cu nos dos integrante di e koor, cu nos ta bisa Koor Speransa. Nos tin cu nos awe mainta, laga mi cuminsa cerca e e hende muhe Mary. Mary Mor, bon dia. Bon bini. Mi kier sa, ta prome bia cu Mary ta den Beco? Si, prome bia. Si, no? Anto ba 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 drenta Beco cu un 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 cos masha bunita, cu un cancion nos a aprecia masha tanto. Nos nos ta kere nos oyentenan tambe lo aprecia masha tanto. Anto na na banda nos tin hermano Felix Nicolaas cu no ta desconoci cu ya tabata na algun ocasion caba den Beco. Hermano Mor, bon dia. Bon dia Boys, bon dia Chong, bon dia Boris. Sí, bon dia oyentes. Sí, mi a bisa nan mainta prome cu programa parce cu mi ta bira parti di e programa aki den den futuro cercano. Poco poco, poco poco a sluip drenta asina aki. Nan ta bistiendo mi pronto un t-shirt blanco cu beco bunita riba dje. Sí, nos ta ahi, nos ta ahi, nos ta parti di Coro Speransa, es un parti chikitu, anto No casualidad pero ta dos primo primo cu prima ta sinta banda di otro. Si, p'esei e cancion sona bunita si. Si, como era ta di Antriol, ta di Antriol. Ba ya, Mary lo por splica despues cu e core ke lanta echt un fiesta di famia. Si, no? Ta p'esei tin basta, ta tin mas famia den e cor, pero ora aki e ta un cor di diestres persona. Lula ta ei? No, e no ta ei, pero yo sa. Laila. E por bini anytime, nan ta famia, pero ya, nos no sa. Chandy tambe. Tur, tur por bini despues, pero. Sí. No, nos ta bai pa un cancion mas. Sí, sí, nos a prome cu nos papia, sí, awe oyentenan ta bai tende un tiki di e tempo cu nos ta den, y e tempo cu nos ta bai p'e cu ta Pascu di Nacemento. Un tiki, un tiki historia, un tiki riba esei tambe, pero pa alegra nos oyentenan, nos tin. Una nochi firmamento. Si, nos ta bai anochi. Anke ta mainta shona, nos ta lanta asi, no? Asina. Un, dos, tres, kuater. Una nochi firmamento yen di strea, yen di luz, Wardador ta bai contento, tur ta busca nan Hesus. Gloria, en Masha danki. Bueno, esei ta dos di nos kantikanan Sí, di awe mainta. esaki ta nos ta bisa parti di Kor Speransa. Sí. Un parti chikitu mes ta sona bunito asina kòrda ora ku e kor ta Ta kompleto. kompleto. Esei ta bèrdat. Un bia nos lo tin ku presentá e kor kompleto. Sí, ta nos tin tres aña, Mary? Sí, mas o menos tres aña. Aha. Oh. I nos ta gradisí nos direktor, tékniko, instruktor, Juni van Arneman. Bon. Ora bo mi tabata un homber cu tres aña pasa mi por a toca cuarta. Un tiki guitarra mi tabata practica na cas pues pa bo mira e hombre a pone hopi cos den nos cu nos por sinta na radio imagina ora den balcon na casa of Sí, ta, ta, den ta. cura. Rond mundo ta mira hermano cu Mary awor aki. Sí. Ma e coro tin bari tambe den dje? Sí, awor ke tin Farid Ayubi cu ta Ta toca barí. Pues nos ta birando basta completo. Mayoria ta cuarta. E cos special ta cu nos tur ta canta y toca. Hopi bon. Sí, montaña facil den un cor cu bo ta haciendo dos cos. Esey ta e dificil de cos ta cu bo tin cu canta y bo tin cu toca. Sí. Pero nos a logr'e, nos a bolbe bisa danki na meneer Juni, e perseverancia y nos ta trae un bia pa siman, nos ta cor na anterior nos ta. Nos origen ta, nos ta canta misa, toca misa na playa y na anterior. Gran persona Tin Juni. ora na Rincon tambe. Si, Na tin Rincon ora na tambe. Rincon, Ok. Centro di Bario Tera Cora, Ambuana, pues tin hopi ocasion pa mira nos cor y entre otro awe nochi, tin mas hesi propaganda? Si, awe nochi Awe tin. nochi pa caya. Un concierto. Ah, bon. Sí. Na unda esei ta? Esei ta na Nikiboko Zuid. Pa Ah, sigui den ke kaya propaganda Nikiboko nos Zuid. ta dilanti di mi sobrino Anthony Nicolas, ta e stage ei. Ah. I nos ta kuarto pa shete. Ok. Bin apoya nos kor, bin kanta hunto ku nos. Ai, si. Ta djis pegá ku por di kas ei. Sí. Tin un oyente, Boris? No, no tin Awor, oyente. awor e buisa su remarke tambe ku barí, barí, pastornan ta ke mira barí e temponan aya. Sí. Awor ki barí a drenta mesa. Barí. Ta pensé mi ta tin e barí aki pero bo'i mesa. Pone bo'i mesa pa sigur. Antes nan ta skonde barí bo'i saya. Si, awor ki bo pone bo'i mesa. Hopi korementu pa tokamentu di barí pero ya esei ta un otro forma di kanta ku no ta nechi no. Awor ki esta tin bailamentu. Nos kultura ya un tiki afrikano di mes nos ta nos ta bini di rasa afrikano pues poko poko e ta e ta permiti ku ku desentemente e musika sakral sakral ta e musika pa misa a tuma esei tambe den su parti e tokamentu E ku no ta baile awkward tambe e pasobra baile tambe e pero baile tin hopi movishon e kurpa no. Sí, pero desentemente, bueno, mi semper bolbe bisa ku es kultura afrikano, pastor ku tur hende ta baila fe di kuminsamentu di misa te na final di misa. Basta bo keda e parti desente, litúrgiko tambe, tin momentonan ku nos ta para ketu, tin momentonan ku nos ta skucha. I tin momentonan ku nos ta balia riba e ritmo, pero nos kultura antiyano e ta ménos asina si, e ta hopi mas kontrolá si. Asta ta manera di papia di melodia den dje. Awor, hermano, laga nos ban pa e tempu ku nos ta den aktualmente. Si, si, si. E tempu ta Advent. Si. Laga nos bai p'e un ratu ku nos sa ku promé ku Pasku di Nasementu tin un tempu di preparashon, Advent. Ku ta nifiká binimentu, pues nos ta bai rekordá e binimentu 2000 aña pasá, nos por bisa 2025 kaba, ku Señor Jesucristo a presentá komo un hende, no? Bira karni meimei di nos pa bira nos Salbador despues. Anto nos tin hopi preparashon, entre otro e kuater siman di e kuater djadumingu, e ta kuminsá mayoria bes den fin di novèmber. Anto e ta kaba prome ku 24 di december, ku ta Noche Buena. Pues e kuater simana ei nos ta prepara, bo ta mira ku pastor sibidornan paña di altar tur kos ta bira lila pus. Meskos ku e temporada di kuaresma, tambe ta un temporada di preparashon. Pues ora e iglesia ta figa riba e penitensia ke esei nan, anto e kolor ta bira pus. Pues na kada un di e tempunan ei e E vestuario ta cambia? Sí, sí, e ta cambia. E Advent cu nos a cuminsa cune cu e prome djadomingo di Advent ta habri tambe aña liturgico cu nos ta bisa. Nos kalender di iglesia ta otro for di kalender cu nos tin na muraya, na cas, na tur caminda pega y cu ta prome januari pa 31 di december. Pero e kalender liturgico ta cuminsa cu e prome djadomingo di Advent. De prome dia di Advent e kalender ta cuminsa core. Anto esey. E ta bai diferente fiesta, e ta pasa colornan. Dies aki na Pasku nos ta bisti di blanku, anto despues ta bai bira bèrdè asina, despues nos ta yega Kuaresma, dus asina e ta sigui kore den aña. Anto dianan di santunan ku mártirnan bo ta mira ku derepente pastor ta bisti kòrá, tin kolo kòrá di sanger. Pues e ta mará dus na un tempu fiho, anto asina nan a kalkulá kuminsamentu, kuminsá ku Pasku di Resurekshon. Bo ta bai bek bo por kalkulá henter e aña. Ke men fecha awor ke bo por bisa ki binti trinta aña ki dia Pasku ta kai, Kuaresma ta kai, tur e fiestanan e ta fiho kaba. Ya no ta un un kos ku nan sa inventá awor aki pero e ta inventá e ta prepará pa hopi aña pasá. Anto asina bo ta haña dus Advent bo ta mira ku derepente un krans den misa un kos rondó hopi bia ku mata bèrdè riba dje kuater bela. E belanan tin koló, tin ora nan ta pone un di sinku bela meimei ku ta blanku, pero normalmente e e krans ta di belanan püs anto ku un bela ros. Anto tur e kosnan ta ku simbolismo no, nan ta nifiká algu, nan ta nifiká por ehèmpel e e bèrdè ku ta ta propaganda atrobe ta speransa di nos kor, speransa ku tempu bon Hesus ta bini. Ya, Hesus a permití nos ke ta bini un biaha mas. Dios nos ta biba semper ku e speransa ei, no? Sí. Nos no sa, promé ku nos muri, dia nos muri, despues ku nos a muri, un dia Hesus lo bini bèk manera el a el a bai, el a bai shelu, sa, anto nan ta hisando kara ariba, asina nos lo hisa kara ariba mira Señor ta bolbe baha pa bin Regla cuenta cu e mundo aki. E e krans ei tin tin e bela riba dje? Si. Nan ta m'a prepara cu nan ta sende nan un un. Si, si. Si, nan ta sende nan uno uno. Anto cada un tin un nificacion. Por ta si nos tin akinan na ingles e e nificacionnan. Anto e e belanan. Bo por mira tambe tin kaminda ku nan ta pone nan totalmente kòrá, depende di e parokia, depende di e si e iglesia, pero normalmente ta skohe tres bela pus un ros. Awor ku nos ta di di dos siman ke bini awenochi pa mañan ta sende e di tres bela ku ta. Kuminsá ros. Dikon ros? Pasobra e alegria ta, Pasku di Nasementu ta alegria, e lus. E nos ta, bo ta mira tin hopi lus na nos kasnan ku tur esei, pero esun ku ta lus ta Kristu Hesus, no? Esei ta lus. P'esei nos ta bria nos kas, pero esun ku nos mester bria tambe ta nos mes. E pesebre mester ta den nos kurason. Nos por drecha un pesebre, kas bunita, anto un kurason malu, man duru, papia malu ku tur hende ku ta rònt di nos. Kuminsá ku den nos kas, nos bisiña tur eseinan na trabou. Pasa sin pasa sin Anto bo ta kumida dòr, hende. sí, anto bo ta dòr den bo kas, ya, dòr den bo mes, ta tempu pa, ya, renobá tur kos, pañanan, sa, tur Sí. kosnan nobo. Antes nos ta fin di aña toch, kustumbernan di antes ta fin di aña bo por konta kisas un sapato nobo, un karson nobo, un kamisa nèchi pa bo bai misa. Pero e nifikashon di e speransa, e pas. Hesus, alegria i amor, esei ta e nifikashon di kada bela. Pues, pa djadumingu di tres nos a sende bela ros, pastor si e tin e kasuifer, e paña ku e ta bisti mas deftig ei, si tin e ta bisti na ros tambe. Esei nifiká ku Pasku ta tras di porta, e ta un tiki mas alegre, e lekturanan ta bai mas un tiki mas over di alegria. Esei nan ta yama latare, e ta nifiká alegria, joy. Pues Pasco ta tras di porta mane nos bisa. Ta bin un temporada ora di di aurora, ta bini un nobena, ke men di nan ta kuminsa konta, countdown, na ingles tambe tin kantika nan ta bisa twelve days of Christmas, tur kos ta ta figa ku e ta kaba un dia, e ta kaba binti kuater anochi. Pues hopi dushi e momento ku nos ta bai e misanan di aurora ku ta kuminsa dia dieseis. Un tempu mi bai buska bek pa wak ta unda e misanan di Aurora kuminsá. Mi a lanta haña. Mi mama, mi wela, nan tur hende a lanta haña misa di Aurora. Tumba pa misa, lanta kuater or di madrugá. Anto ya depende unda bo ta biba tambe, si bo kana mas largu bo tin ku lanta mas temprano. Anto, Paña nobo bisti. Sí, e e aurora ei, aurora ta significa e e kibamento di dia, no? Sí. Ora bo ta lanta mainta temprano, nos ku ta kana naturalesa, otronan ku ta keda drumi no ta mira e aurora. Esei, sí. Manera chonnan aki tambe ta lanta mira e aurora. Bon bolá. Hopi bunita. Chon na salia. Hala rosea, hala rosea den. Dushi, airu ku salu. Airu salu, airu salu. Airu salu na salu, ku di salu. Pues ora bo ta mira aurora, e glut, e bunita entre nochi i di dia. E esplendor. Anto bo tin konfiansa, e aurora ta nifiká bo tin speransa e dia nobo ke solo ta sali, solo ta sali pa nos tur. Anto solo atrobe ta e lus. Tur e cosa ke e Pasku ke bini di sistemanan romano, mi ta bisa wega, pero e ta un cosa di fiestanan romano ku ta gusta hasi hopi kandela ku kos hopi lus. Anto ora e emperador Constantino a fika ku Pasku ta bira fiesta di tur kristian katoliko, 313, El a hasi tur hende katóliko. Anto, si bo no ta katóliko, bo ta den un problema. Sí? Sí. Bo imaginá un, un emperador romano a hasi henter, a habri porta pa iglesia. Anto ora e iglesianan a kuminsá bin grandi, bunita, ya hopi forsa, pasobra ègt e, e forsa romano, italiano ta tras di tur esei. Anto ora e, el a fika komo un fiesta pagano, Como 25 di december, un adoracion di solo cu tur eseinan cu luz a bira fiesta di e unico luz ta Señor Jesucristo. Anto tur hende a drenta te despues di añanan cu a bin problema cu eseinan. Nos sa e lantamento di protestantismo cu Martin Luther cu Dios a bini hopi guera, hopi matamento y otro pa motibo di fe. Te dia djawe, te dia djawe. Ya, nos ta brinca cu otro, pasobra nos tin un otro tata, pero nos tin mesun tata Abraham, Jacob, Isaac, ta nos tata di tur, di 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 moslimnan, di catoliconan, cristian, tur tin mesun tata, pero toch no. Pero ta pakico nan no ta nan no ta uni, nan no a haña otro? Dios ta Dios ta percura cu un dia nos ta haña otro si, pasobra ban, come on, tu bo bay sigui busca den bo origen, bo bo cuminsa stamboom, bo ta yega cerca mesun tatanan aki. Ku Hesus a sali di dje. Sí. Pues esei ta e e fiesta 25 ku hopi ta bisa tambe ku un por Hesus por a nase 25 na na Bethlehem. Sí. Pero e ta fiha asina. E ta fiha asina. Pasobra e tempu ei no ta tempu ku por ta den kamponan ku ta kana ta buska. Sí, sí. Hendenan ta di fiesta, lo ta un tempu hopi friu. Hopi friu. Anto ora pero kistion ku e ta fiha. Kalendario ta traha. Anto 25 di december ta keda 25 di december. Ta un fiesta ku por kai den siman i e por kai riba djarumingu i wikènt. En ta un manera Pasku di Resurekshon ku sí ta fihá riba un djarumingu. E tin di aber ku luna. Hermano tene luna e ta bira masha kontentu. E nochi ku luna yen ei ku e e israelitanan a sali e ta fihá e promé nochi di luna yen, di luna di aprel, bla bla bla. Abril, dus ku ta fika ku ta e salida, éksodo. Anto desde esei e Pasku ei tin ku kai riba djadumingu, Pasku di Resurekshon. Imaginá si no Bièrnè Santu no ta kai riba djasabra. Dus asina. Pero tin di aber ke asina ke luna yen e siguiente despues di luna yen e siguiente djadumingu ta Pasku. Dus ora nan a konta henter aña. Bo ta haña ku nan ta traha kalendario litúrgiko ku tin e siklonan A, B, C. Kada tres aña ta kambia siklo di lekturanan. Den tres aña iglesia ta lesa tur lektura for di Beibelnan. Bo ta tene un siman ta Juan, otro siman ta Lukas, asina. Den fiestanan bo tene dus Juan tambe, di Mateo, Lukas. Asina tur bo ta haña. Dus asina e siklo ta hinká den otro. Pues nos ta pone nos krans, nos ta pone sende nos belanan tur e djaruminnan ku ta sigui te ultimo, e ultimo ta pus atrobe. Anto nos ta haña fiesta di Pasku. Manera a bisa algun pastor ta pone tambe e bela blanku meimei ku ta nifiká Pasku nasementu a yega. Pero ya pa Pasku ya nan ta kita e krans, e e bista ta bai ta riba e pesebre. Anto pa nos oyentenan sa di unda e pesebre bini, John sa di unda e pesebre bini ku nos tin den nos misanan, na nos kasa, no? Un hermano tampoco no para ketu nunca. No, Ken a hermano. bin ke idea Ta p'esei nos ta invita hermano bin splika nos, splika nos oyentenan. No. E pesebre bini ta un idea di San Francisco de Asis. Te mende basta tempo despues San Francisco ta un un santo ku a biba den 1200 nei. Anto den 1223 nan a bini ku e idea. E di ta bon idea. E ta un santo, un hende ku stima bestia, no? Ku tur esei. No p'esei tin e bestianan den pesebre tambe, pero tin mas nifikashon p'esei. Pero el a bin ku e idea di buska un par di hende, hende bibu, el a pone nan den un tipo di stal. E Pasku ei, anto el a selebrá su promé Pasku di nasementu ku hende hende bibu. Algun misa, sa otro paisnan tin momento ku nan ta hasi esei real. Mi sa ku rumannan ta kòrda, mi ta hiba bèk den hopi aña pasá aki na Boneiru tambe nos a tin un pesebre bibu aki dis banda di di nos aki na e kazèrna di nos ruman kerí Mamita Fox. Awes e ta presente huntu ku nos pasobra sinta den studio aki hopi hopi bia. Anto mi ta kòrda esei bo ta kana drenta henter e kazèrna esina ki masha bunita mes. Henter e edifisio tabata un pesebre. Anto asina Francisco a bini ku e idea. Anto despues nan ta mira riba mira abou tur dia bo por pone hende nan para den friu. Cuando bo sa papiando di december no. Ta wintertijd na Europa, America. Des ora nan a cuminsa bin cu idea ok ban traha e figuranan di piedra no of di palo. Anto asina cu nos nos misanan hopi di nan tin figuranan cu mi ta mira ta bini for di Italia. Es figuranan bunita. Entonces e ora nan pone e e San Jose, Mama Maria, e e algun wardador, despues bo ta haña e tres reinan, e e e baca, e e buey of e e burico, esei nan ta para den stal. Anto e e bes ta asina importante pasobra ora Hesus a nase berdad tabata tabata friu, anto e idea ta ku e bestianan nan rosea tabata tira den e stal, e tabata mantene e kalor. Bo por imagina kon tur kos ta e ta Señor ta prepara tur kos bon prepara no. Anto ku e wardadornan ku tambe bin rond a mira e strea, strea ta masha importante tambe. Des e figuranan den e tempo aki ta di mes Mama Maria, San Jose, pero San Juan Bautista ku ta e homber ku a grita den desierto kambia nos nos modo di biba no. Anto e ta un bisa precursor, el a bin prome ku Hesus pero nan ta primo tambe no. Juan Bautista ta primo di Hesus. E ta yu di Zacarias ku Elisabet, ku no por a haña yu. Henter e storianan nos sa ku Maria bai bishitá su prima. Anto e tambe tabata na estado. Pero ora el a yega, Elisabet ta na seis luna kaba di estado. Ke bende el a bai yuda su prima haña yu pa despues e sali ku San Jose riba e ruta pa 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 yaya pa su su yu nase. Anto nos sa tambe ku ta tin lugá, ta tin fiestanan, tur posada tabata yen. Nos por bisa awendia tur hotel, Airbnb kuminsá tur e apartamentonan tabata yen. Anto nan a indiká pafó di tin un manera un kueba, un ya un stal di bestianan. Anto momento a yega ku nos rei a nase den un pesebre, un lugar di di bestianan pa bestianan kome, drumi. Anto masha bunita, ta un sitio pa bo mira awendia na na Bethlehem, un sitio wardá pa e ortodoksnan ku e katolikonan e tempu ki ta wòrdu permití pa ta ta bishitá e lugar no. Nos tur a bishit'é, bo tin ku Baha bo kabes pa bo drenta manera ku èks manera un kueba, anto bo ta drenta un misa masha bunita mes, un basilika. Anto bahando trapi bo ta yega na e e sitio kaminda Hesus nan ta bisa ku a nase realmente den e kueba, pero hoy dia el a kombertí den un misa no. Anto ora bo baha bo ta haña bo ku un strea. Anto einan a tin e niño Hesus ta riba e strea. Pero den temporada aki di Pasku di nasementu nan ta fia e yu, fia e yu hiba den misa, den misa katoliko. Pero bo no bisa ku ta un misa ortodoks no, ku ortodoksnan ta tin di haber, tin di manda ei, nan ta manda. Nan ta permiti bo drenta of nan no ta permiti bo drenta. Esei ta hopi parti na na Israel ta asina ku Palestina ku Israel ta dos partido. Un kontra otro tambe no. Ora nan ta hiba e yu den e misa mes di katoliko kaminda ta selebrá Noche Buena, anto despues ta hiba e yu fiá bèk riba su su sitio. Esei ta masha masha bunito pa nos sa esei. E ora ei ta danki na San Francisco ku nos tur por traha nos pesebre, esei lo ta bunita ku nos por tin esei na nos kas, un ehèmpel di esperansa i. I pone e yu si lokual ta e kustumber tambe e binti kuater anochi nos a saka e yu unda kaminda nos a warda e Dios laga nos kòrda bon unda nos a warda Niño Hesus pa nos pone den e stal. Anto tin algun misa awor mi a mira tambe na Misi Playa ku e pastor ta pone e beibel e beibel ta habrí den e pesebre. So awor normalmente dianan aki e ta bashí e stal no tin Niño Hesus. Anto pastor ta cana bini cu e niño. Mi mira na anterior tambe otro parokianan ta fia un baby recien recien naci ta pone Dios laga e keda drumi ketu den e pesebre. Pero esaki tur cosnan cu nos ta haci awendia pa ta contento no cu nos tin nos Señor Jesucristo. Esei un tiki historia nos ta bin bek pa riba mas detayes. Nos ta bay dal un cancion mas? Si, prima bisa nos ki nos tin por aki. Con speransa ta bay bay trece un cancion mas pa e oyente y e televidente. Si, spera cu nan ta lanta. Si, wardadornan, nos ta wak cu nan ta lanta. Ah, e So, na cancion. e nochi nan a drumi. Ah, nan a drumi Si, lata. ta danki Dios cu e angelnan ka bin supla trompet lanta nan. Kisa Si. nan tende ke nan bo sin bay bay adora e niño. Sí, dus awor nos ta bai ku un Ku Speransa ta bai presentá Wardadornan Lamantá. Duo di Speransa. Duo, no? Ah, sí, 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 pasobra ya den kor kompleto. No, pero nos tin, awe nos tin yudansa tambe di Chon. Chon, riba kiko bo ta riba tambor o riba kuarta? Barí. Riba barí. Sí, barí, pero boi mesa, pasobra. Bon. Wardador na lamanta, kor di shelu hubila, fortuna e santu dia, angel ta anuncia alegria. Gloria, gloria. Ta na Bethlehem ku awe Rei Mesias a nase, den un pober stal ta awo. Cristo boso Salbador, den un pober stal ta awo. Cristo boso Salbador. Con bo solo conoce den pesebre ta hañe yu chikitu di Maria, bestia ta su compania. Gloria, gloria, niño ta boso Señor, mundo su gobernador, lamanta bai ador'é, bendicion el a trece, lamanta bai ador'é, bendicion el a trece. Sea niño bon bini, con nos lo por gradici, dune boso corazon, madre de mal pasión. Gloria, gloria, de ayupano, lo que estimación y Dios, alaba sea Señor, si medita su amor, alaba sea Señor, si medita su amor. Mama privilegia di e niño adora cuanto Dios a besabo, mundo lo bendicionabo. Gloria, gloria, dushi mama presenta na bo yu. M'a mira Boris ta saudi kabes, ma e músika ta bon bon. Boris, Boris a bira nos di dos técnico tambe. Sí. Ah, tocador. Asina ta, hermano, dushi tempo. Sí. Di Pascu, Pascu di nacimento cu Noche Buena. Sí. Den ki tempo ke nos a pasa e parti ei te na unda nos ta awor aki? Nos a yega na e dia di Pascu, no? Ya, si nos a nos a konta di e kuminsá e Advent, e kuater siman, e Pesebre, San Francisco, misa di Aguinaldo. Nos por bisa tambe ku e tokamentu, e manera e auroranan a bini di un tiki di Spaña. Sí, no? Anto a bula bin via di aki Latinoamerica. Venezuela, Colombia caminda hopi di nos hende nan a bishita nos pastornan tambe di antes. Pues e e e aurora no tabata existi semper, la misa misa di aurora despues cu e spañolnan a conquista nos islanan, por ta mas despues tambe cu e pastornan cu ta bishita nos islanan a trece e custumber ey di di aurora. Nan tambe tin na Venezuela tambe bo tin. E misa ei di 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 gayo di tempran anto misa di noche buena dus asina bo por bisa so manera mi a bisa den mas prome ku mi a lanta haña e e baimento di misa aurora anto ku e kantamento manera muy presto veremos ta un kantika ku nos a lanta haña tog mi sa ku Ruman ku a bisa hermano Richon konosé kantika Muy Presto Veremos ku e ta kantá tur ora bo bai misa di Aurora bo mester tende e kantika si no bo ta bisa bo bai misa di Aurora pero e no ta misa di Aurora. Anto e ta bisa Muy presto veremos al Rey de los cielos que viene a salvarnos y darnos consuelo y con tanta gloria el mundo se alegra serafines cantan Ave Gracia plena. Tur tempo ku mende ora bo sa ku dushi ora bo ta bai kas bo ta keda kanta e kantika ku bo a lanta komo mucha bo grandinan a lanta konosé pero ta algu ku a bula bini dus manera di bisa fe di Latinoamerika i fe di Spaña e kanshon aki pasobra misa katoliko ta konosé pa musika gregoriano no ku su orgel despues a bin kambionan. Vaticano Segundo, despues di despues di sinku eseinan, pastor a bira cara pa pueblo, nan ta papia idioma di e pueblo, un poco latin, algun bes ta bisa Dominus vobiscum, pero y lesa su su latin, pero e ta haciendo e misa cu cara, Cu cara pa e publico. Pa e publico. Pasobra ora ora cu nos a lanta ta lomba pa e publico pastor ta para y tur loke cu pastor ta bisa. No, prácticamente no hende ta comprende tampoco loke nan ke ta papia. Sí, kisas el a sinti ki hopi di bia nos a tin nos pastornan hulandes. Sí. E tiki papiamentu ku el a papia algu, prediká un tiki na papiamentu, pero esei ta úniko kos ku e tabata. Sobra di misa tabata na latin. Sí. Nos ta bati hopi bèl, nos ta na rudia te na e altar ariba, na e misa playa, si nos konosé kaminda e krus ta. Einan no bo ta hinka rudia, einan e altar, e hof altar ta ta. Ke e skeiding tambe ku e bankinan di komunion ku nos komo parokianonan, laikonan no tin mag subi mas ariba ku esei. Si bo bai den eksterior misanan grandi den Europa ku bo ta mira esta tin misa ainda ku hekinan ku seurnan entonces e ta tercer divishon ku e pastor ku esunnan ku ta ègt ariba nan e seur ku eseinan tin mag pasa bai paden. Anto komunion. Tin ku hinka rudia, pone man bou di e paña blanku, anto risibí riba bo lenga. Pero manera mi a bisa a bini hopi konsilionan, anto e ultimo konsilio ku Vatikano Segundo a trese hopi di e kambionan ei, ku nos ta permití pa risibí na man, anto. Esaki a lenga mas? No, eigenlijk bo no ta prohibí. No ta prohibí? No, bo tin bo tin mag di saka lengua. Si, si ke ta bai. Solamente temporada di covid, yu hende keda mishi ku nada. Pa bo por mishi ku boka di hende. No, ora nos ta, pastor ta pone den man, pero awor aki hende tin kulturanan, nos mira un kisas un merikano e ta yega, nan tin hopi deboshon, nan ta hinka rudia, anto. Buig kabes, tin da simplemente para ketu buig kabes, anto risibi na boka. Tin hende redondamente no a kambia. Pasobra, ya, ku bo man, Dios sa kuantu kos a sosodé ku e man ei, anto bo ta yega a risibí Señor. Anto nos a nos a siña ku den nos komunion, Dios e e man links riba e man rèks, anto bo ta kue ku e man rèks sin ku nan boka. I muchanan ta yega ta a lo fin mi ta bon kua di man awor? Ma tin, ma tin ta tin e parti tambe kaminda ora bo risibí e e Kurpa di Cristo ei, bo di mag e kowe, di mag e morde. Komo mucha, bo tin un hasi munte un skupi ke bai dor ke larga. Pero bo ta un a puntra mi, pero pastor ta kibra ku e ta kou, ta ta zona manera buskuchi. Ke ma esi ta kowe. Si, pasobra esun di pastor ta grandi, e ta duru. Ya, e ta prepara, Susana unda nos hòstia ta traha tambe no. Se cuestionnan di di na skerpena no mamanan di Dios. Señornan tras di trali. Nan trabou ta pa traha e e hostinan. Tin un momento cu manera mi a mak mi na brievengat tambe cu ta mas diki tambe no. Si, ta mas diki. Anto esun di pastor ta mas duro anto e ta krak berdad. Pero e ta marca segun mi tambe. E tin si. E por kibra bon. Si, ya e tin un e tin un manera cu e ta kibra kita un pida anto tira tira den e e kelki. Tin hopi. Kosnan, ya, kosnan. Cosa fácil, facilidad. No facilidad, cosa ku mester tuma lugá ora di liturgia. Ya, p'esei ta na nos pa ku hopi rèspèt nos partisipá tambe na e na un Santa Misa, no, Santa Eucaristia, hopi deboshon. Awendia tin hopi hisamento di man, pero mi no a bin awe pa kritiká nada, pero a bini bira hopi ku hende ta hisa man na laira, saka man ku bo spiritu, eseinan no ta un. Un parti di di iglesia ku no stipulá. E manera ora nos ta resa nos Tata, no pa mi kurigí ningun hende, mi trobe mi ta bolbe bisa, pero nos sa kiko ta e e regla, no? E úniko persona ku eigentlik por hisa man ku ta na altar, ku ta e pastor, ta representando Cristo, e ta e ta hisa su man ora di nos Tata habri su man. Anto bo ta mira hopi hende ta imitá e pastor. Y pasobra no tin mag, eigenlijk no tin mag di haci manera, pasobra e ta unico cu ta haciendo oracion pa nos, nos ta, locual nos mester haci reza nos Tata. No, no, no hisa man. No hisa man, no imita pastor. No, dus, no, no pura ki haci pica den den misa anto pasobra. Atrobe mi ta bisa cu. No, ya, man, man hancho abri. No, ya, pero atrobe no, bo ta bai, ya, cu bo spirito nan ta saca e man. E ta e ta un un ya mi mi tin miedu di bisa sierto kosnan pero sierto organisashonnan ku ta hasi esei ku tur kos i ku bo spiritu i nan ta saka di man no pero no nos por ehèmpel ya sorry mi ta nos ta dunando tiki splikashon. Si pero mi ke men e hende ku ta hasi esei ta di buena fe. Si si korekto pasobra iglesia mes nos iglesia mes hopi biaha e E ta trese sierto konfushon. Tin momentonan bo ta lanta para, sinta, ya, pero hopi bia nos ta hasi kosnan òf nos ta keda sinta ora di konsegrashon, ta ora e momento ku e Señor ta presentá bou di e figura di pan i biña ta kambia na su kurpo i sanger. I hopi tin hende ta keda sinta, ta e momento mas esensial, mas kardinal di un misa. Anto, pues e e habrimento di man resta na nos Tata, segun nos mas alto nos hisa nos man, mas dia nos orashon ta yega, no ta asina. Pero nos ta altar, por ehempel, sirbidor di misa, nos ta keda ku nos mannan será. Deboshon ta di nos Tata te esei. Antes nos tambe a praktiká esei, pasobra bo ta manera kontaminá. Lokual Chon hasi, mi tambe a bira hasi. Asina nos ta, nos ta imitá lié, pero Bo bo ta bon pa bo bo bai buska tambe kon realmente kos mester ta, kiko mester hasi. Ma hermano, lo lo ta bon mane e splikashon ku bo duna ora ki nos ke tende e oyente televidente ku ta sigui bek ku tende, lo ta bon si iglesia tin un libreto no Ya. tokante di e e Kiko por, kiko reglanan no por, si, si. pasobra ma mi mes mi ta bai misa hopi no. No, Pero tin ora tur ku bo si. bai ku bo aña bo bo ta mira ku ne rituelnan ei bo ta pèrdè Caminda bo sa unda bo tin cu bay precies, Sí, kico bo sí. mester haci. Tin tur e, tin tur e cosnan ei skibi, anto si ta corda e buki, no esun cu nos tin ora ki misal blauw ei, esun oraño, e ta patras tabata tin pone debidamente kico nos mester haci. Ora nos renta misa no bay combersa cu bisiña, cu e amigo cu basta di bo mira, ta ainda na telefon. Ya, pero bo ta drenta den un lugar di oracion, un sitio di oracion, debocion, ta ta bo keda keto, combersa bo por bisa algo, pero sigui bai haci bo oracion, so tin hende ta rezando, no? Nos y hopi bia nos ta manera acordan tambe. No pa tira kosnan kore speransa tampoko, pero tin ora nos ta kere ku ta un show nos ta bin duna, no? Nos ta toka, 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 pastor ta kla para, pero nan tin fin stop i toka. Esun importante ta ku ta dirigí ta e pastor. E pastor por bisa tene ki awor ki nos ta stop e misa ta sigui. E forma di toka ku kiko nos tin wanta un rato, nos tin un momento di silensio. Parti importante na misa tambe despues di komunion silensio, un tiki silensio. Des e momentonan ku bo tin ku ègt keda ketu, no yene ku músika. Tin momento bèrdat bo por tene un músika suave manera bo pastor ta bendishoná e pueblo, bo ta un un korista, un di pianista ta toka masha bunita mes. Nos tin momentonan ku por tin momentonan ku bisa no, ora ki ta momento di keda un tiki mas ketu. Bolbiendo bèk na Pasku. Dios e ke pastor ta drenta Pasku Noche Buena ku e Niño Hesus. Masha bunita prosesionnan. Anto pone niño, anto dekretá e nasementu. Un parti esensial ora pa bai misa anochi, Pasku anochi ta masha bunita. Pasobra tin hopi kos ta pasa. Ku pastor ta dekretá ku sa bou di emperador Augusto. Sa bo ta tende tur e kos ta bisa. E kos a pasa asina. E ta e ta e ta un dekreto. E ta e ta skibí. Anto e ta e ta pronunsiá esei na e pesebre ku Niño Santu, ose Hesus a nase pa nos. Masha dushi bai paga tin aña ki nos a bai paga tin mas riba e kosnan aki pa fika di kon kada kos den e detayesnan ei. Ku despues ta bini Santa Famia, importante e Santa Famia Maria Hose ta sumamente importante. Pa nos, José ta un persona ku eigenlijk un tiki lubidá, achtergrond, anto pero e tambe ta hopi hopi importante. E tata di kriansa. Hesus ta ta yu di Dios, e nasé dor di obra di Spiritu Santu. Ku José no a bandoná su kasá pasobra su kasá ta na estado ku no di dje. Imaginá bo esei, no? Ante tempu ei tabata sumamente kastigabel un señora sali na estado, no ta kasá, den e sistema hudiu ei. Kasi bo bisa e ta kondená na morto. Anto sali na estado di otro hende, ni di su, ni di e su kasá. Nos na a kasa, anto José, un homber santu, a keda ku su mama Maria, a hui kuné bai Egipto. Kòrda moe kos e ta bai na pia. No kon ni buska un bus, un avion, nan nos bula bai Egipto un ratu, bai hui pa Herodes. Ta na pia nan mester a lasa sentenares di kilometer pa skapa te ora Herodes a muri pa bolbe bin bèk. Dus pa bo mira e hòmber ei, José a defendé su famia. Dus Santa Famia ta masha importante i Mama Maria trobe un un señora prepará pa Dios. Mama Maria ku a nase sin piká i a keda virgen promé, durante i despues. Ta kos ku nos no por splika, nos no por kaba komprendé, pero ta asina e kos ei por a pasa si no por a bira bira mama di nos Señor Jesucristo. No ta so Maria Dios a skohe un señora, pero e ta un hende prepará for di prinsipio. I e ta menshoná tambe den Tèstamènt Bieu ku lo nase for di un bírgen. E Salbador lo nase. Kòrda bo e ku ta skibí miles di aña promé ku promé ku òf bisando promé ku Hesus a nase. E ta dekretá kaba. E profetanan tabata papiando di esei kaba. Ke men ta un ta un obra di Dios. Sí. E ta e ta ta nos bisa difísil pa hende komprondé. Nos no mester komprondé tur kos tampoko hermano. Nos mester aseptá sierto kosnan ta un lei. Papia tin lei nos ta komprondé nan pero nos ta aseptá nan. Como un regla, un cosa cu ta asina, el a pasa. Tin cos ta sosode cu nos mes curva, no ta comprende. No ta comprende. Como te como ta bira grandi, despues bo ta caba manera pa bo bay kibra bo cabeza dicon e cos tin ta pasa. Ni cu bo studia doctor, ni tin doctor mes no caba comprende dicon su cupa ta kibra atrobe. Despues el a nace asina un yuchi bunito, dushi asina aki, birando setenta aña mane, ochenta aña mane. A ta haci malu tambe. Si, no, pero, pero loke mi ke menta ku hopi di e kosnan ku nos ta skucha, ku hermano ta splika, ta un tempu, otro fu e tempu nos ta bibando aden. Si bo papia ku un hende hoben, e ta, e ta perde kaminda, pasobra na un dado momento e ta kuminsá hasi pregunta. Kon e kos ei por ta? Ta imposibel e kos ei por ta, pero ya, nos a papia di un otro un tempu. Nos a bibando un tempu aki, anto ya. Un tempu di speransa. Atrobe e speransa ta ku nos a biba nos bida, nos a biba e bon. Nos a kometé fayonan, nos ta pekador, nos ta kai bolbe lanta. Tur eseinan ta pasa den e bida aki ku nos tin. Anto nos lo komprendé òf nos lo no komprendé. Si nos ke komprendé nos ta siña un tiki teologia, pero ni esei no a ka siña teologia. Tin ora pastornan pará na altar di mes ta bisa bo ta koe kos aki ta pasa di Pero ta bèrdat. misterionan tambe. Sí, anto si bo bai kibra bo kabes pa komprendé tur e misterionan ei, sorry, e chipnan aki nan ta bòltu. Anto ora nan ta keda ta aseptá. Anto bo sa tin un pastornan a wòrdu pone na prueba, tin tin milagernan eukarístiko kaminda e sanger a kore for di e hostia bira. Dus pa pa e duda inkrédulo e duda ku e pastor ta tene i esunnan rònt di dje pa bo mira ku ta kos ta bèrdat ta sosodendo. Manera tur fiestanan wak ku nos a kaba selebrá Birgen di Guadalupe. Ayera. Cuanto debocion. Dicon? Pasobra nan a haci cierto estudio, nan a bay wak den e imagen ey. Tin cosnan milagroso cu nos no ta caba comprende. Con nan ta wak den wowo, nan ta wak henter nacemento di niño Hesus den wowo di e imagen ey. Cu un pober indjan a hañ'e den su tilma, den su paña, el a bin trece rosanan cu un ta supos di tin rosa. Ke men milagronan ta sucede. No pa nos, pa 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 ora Dios ke hasi su su milagernan, e nan ta sosodé. Den kaso ke atrabes di Mama Maria ku ta presentá den kaso ke na un indjan ku ku no tin ni e religion te pa e kaba komprendé ku e obispo ta bis'é tene ke trese trese e rosanan ku ayenan ku tin den seru. Ki un rosa den tempu friu. E ta yega aña, e ta haña bòshi rosa ku e ta trese pa nan. Pero pa bo mira ku kosnan ku nos no por kaba splika. No ta kaba splika ni por kaba komprendé tampoko. Pero nos ta nos ta kontentu ku nos ta ta awe mainta. No ta resta nos hopi tempu, nos ke. Nos ke kaba ku Felis Navidat. Di parti di Beko mi tin ku menshoná ku esaki ta e ultimo Beko p'e aña aki. I nos ta gradisí tur e oyente i e televidente ku a sigui nos durante di henter e aña, deseando nan un felis Pasku, tur kos bon i un bon kambio di aña, pasobra e oloshi ta kana masha duru. Sí. I di mi parti tambe, naturalmente, nos ta nos ta deseá tur e nos oyentenan i televidentenan tambe felisnan felis dianan di fiesta. Sí. E gosa bon tur cos a midi, pa asina nos por cuminsa un otro aña cu hopi bendicion y trankilidad. No come, no come mucho ham cu pekele cuarda riba nos tambe. Si, nos tur ta come mesun cos mi ta kere. Si. Anto pa nos bay cera ta kico nos ta bay toca ora aki? Bueno, si nos haña E Nochi di Pascu ta un cancion hopi bunita. Si nos ruman John tambe acompaña nos y nos nos ta proba. Y si a resta un minuut mas nos lo a dal e Feliz Navidad tambe su tras. Nos ta wak si e ta bay. Si e ta bay, si e ta bay, nos ta lag'é pa otro aña cu Dios ke. Nos ta pone riba lista. Bon. Nos ta man? Si. Nochi di Pasku ta friu Awa ta yobe sin fin Machina borchi Na paraíso ta aguarda un bus ku ta bin. Na pia e pober ta bai. I ora e por yega su kas, Caminda ta leu, sin compaño e ta bai, e pober ta solo den su kas. Pasando den kayanan e ta mira den tur kas. Hendenan kontentu nan tur ta selebrá. Asina ta, nochi di Pasku ta friu si nos no kenta ku Señor. Si, dal e ultimo tambe, hermano. Nos ta desea Felis Navidad na tur di parti di Kor Speransa invitando si por avenochi apoya nos you know den e misanan di Aurora tanto na Antriol como Playa y Pascu tambe nos ta canta tanto na misa di Playa shete ora nochi di dos dia di Pascu na Kapel di Mariadal misa mainta dies or. Pues misanan di Aurora ta cuminsa shonan ban dieseis. Nos tin honor di habri na Antriol dia dieseis Cor Speransa. E dia diesocho ta na Playa. Kiko nos ta bay sera cune hermano? Feliz Navidad di parti di nos. Ok, parti di nos pa nos. Net pa nos. Un, dos, tres, kuater. Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad Prospero año y felicidad Feliz Navidad Feliz Navidad Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad, prospero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Pasku, bon Oyente. aña nobo. Danki. Kor Speransa. Mary. Nos hasi nos best. Prome bia Felix, na na radio. Masha masha danki ku boso Danki, ta hermano. mainta. I nos ta spera ku e programa aki, e forma ku nos a sera Beku pa e aña aki, el a yega bon serka oyente. Un bon Pasku nos ta desea tur nos oyente i televidentenan, tur amantenan i na sigur na Fuikubo. Nos personanan ku esnan ku ta guia e programa aki. Nos koordinador, masha masha danki, oyentenan tur, Chon, Boris, Boris, Feliciano y familia. Feliciano, Pueblo. Feliz Pasku, Te otro esaki ta aña. bes ku Te otro siman, aña, te otro Dios siman ku ke. Dios ke. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru, dokumentá pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisá BQ. Konservashon.